Við í Smárakirkju viljum elska alla og þjóna öllum. Vertu því velkomin á samkomu í dag. Góðan og blessaðan daginn. Nú eru 60 sekúndur eftir samkomu og við viljum hvetja þig að deila fagnaðaröfundum Jesú Krist til einhvers sem þarf á að halda í dag. Nýttu tækifærið og vertu blessuð.
Lofið Guð með okkur í dag, lyftum hans nafni og gefum honum dýrðin í dag. Heilaga Drottinn, við þökkum þér fyrir að fá að koma hér í dag og tilbiðja þig. Syngið þið með, þá hækkið þið bara í græjunum heima, stillið allt í botn, dansið þið. Sigurinn mann, mikið verk hans. Sjáum öll verk frelsarans, ást hans sem vefur hann, mikið verk hans, mikið verk hans. Ó het, þá himni, þú sigrar mig glöð, og allt sem bindur í hlekki og böl. Mikið verk við dönsum af gleði, svo fagnandi frjáls. Ó Jesú, þitt nafn er því upphafið hátt og Guð. Mikið verk trúr og sannur alla tíð, mikið verk þitt. Og ég veit að þú berst með mér enn, því þitt loforð er já og amen. Mikið verk þitt, mikið verk þitt. Syngið saman. Ó het, þá himni, þú sigrar glöð, og allt sem bindur í hlekki og böl. Mikið verk við dönsum af gleði, svo fagnandi frjáls. Ó Jesú, þitt nafn er því upphafið hátt og Guð. Mikið verk Halleluja, er ofar öllu, halleluja, ein breytast byrður, halleluja, allt gjörðir vel, takk Jesús. Halleluja, er ofar öllu, halleluja, ein breytast byrður, halleluja, allt gjörðir vel. Ó het, þá himni, þú sigrar glöð, og allt sem bindur í hlekki og böl. Ó Guð, mikið verk við dönsum af gleði, svo fagnandi frjáls. Ó Jesú, þitt nafn er því upphafið hátt og Guð. Mikið verk Góðan daginn og velkomin á samkomu í Smárakirkju. Við ætlum að vera saman lofgjörð og heyra Guðs orð saman. Og hvar sem þú stattur að stödd þá langar mig að biðja með þér núna og að Guðs andi ná að snerta og tala og vinna og blessa þig og þína. Faðir minn, við þökkum fyrir það að við megum vera saman.
jafnvel þessum tímum COVID, þá getum við nýtt þessa tækni, þessa stórkostlegu tækni og haft samkomuna heima hjá okkur í gegnum skjáinn. En þú, andi Guðs, þú vinnur og starfar í jafnt og þétt hvað sem þú tækni COVID, það breytir ekki. Og ég bið fyrir hverjum sem að hlusta, hverju fjölskyldu drottinn Guð, blessun þína, varðveislu þína, snertingu þína, í Jesú nafni. Amen. Njótið vel. sem opnar dyr
að snerta þig hverjum og einum drotti. Gefa þeim söng og gefa þeim bæn til að tala þetta út og til að meðtaka drottin og segja komdu Jesús, komdu Guð, halleluja. Og þegar erfiðleikarnir eru, þá er svo gott að segja þetta, ég veit að sigurinn kemur. Og við byggjum það út í dag, við tölum það út í dag, í Jesú nafni. Halleluja. Ég veit sigurinn kemur, í trú kraftaverk kemur senn. Minn Guð gaf mér sitt loforð og það gildir enn. Og ég veit sigurinn kemur, í trú kraftaverk kemur senn. Minn Guð gaf mér sitt loforð og það gildir enn. Ég veit sigurinn kemur, í trú kraftaverk kemur senn. Minn Guð gaf mér sitt loforð og það gildir enn. Ég veit sigurinn kemur, í trú kraftaverk kemur senn. Minn Guð gaf mér sitt loforð og það gildir Takk Jesús, við treystum þér í dag. Heyrið þið, veröldin öll eigi sig, sér hver sál, í jörð, tungl og sól játi þig. Ekkert hindrar mig, þið lofaðir, drottinn dýrar vennir hjá. Ég vil vera nærri þér, og ég vil vera nærri þér. Drottinn dýrar vennir, ég vil vera nærri þér, og ég vil vera nærri þér. Heyrið þið, veröldin öll eigi sig, og sér hver sál, jörð, tungl og sól játi þig. Ekkert hindrar mig, þið lofaðir, nú í sannleika ég Fagna við halleluja, kom þú drottinn minn. Syng þér lög halleluja,
Ég vil vera nærri þér. Og ég vil vera nærri þér. Drottinn dýrðar dvelur hjá. Ég vil vera nærri þér. Ég vil vera nærri þér. Splendor of the King, clothed in majesty, let all the earth rejoice, let all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, and trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God? Oh, we say how great is our God.
Þetta dásamlega lofgjörð. Algjörlega dásamlega. Það svo gott að vera í nærveru Drottins í söng og tilbeiðslu. Alveg yndislegt. Elsku vinir, þá ætlum við að taka samskotið okkar. Við bjóðum ykkur öllum sem viljið vera með í því. Engin kvöð, engin skylda eins og gefur að skilja. En þeir sem vilja vera með í að standa straum af kostnaði við starfið okkar, þá eru reikningsupplýsingar núna á skjánum fyrir framan ykkur. Og við erum þakklátt fyrir hvað sem að þið getið lagt að mörkum eða við viljið og við biðjum Guðs blessun á móti inn í ykkar líf og ykkar fjölskyldu á allan hátt. Takk yndislega fyrir allt sem þið gerir fyrir okkur í kirkjunni. Þökkum ykkur fyrir það að þið standið með okkur í bæninni, þið standið með okkur í fjármálunum, þið standið með okkur í huga og hjarta og baráttunni. Fyrir það erum við þakklátt. Amen. Did you
Við þökkum okkar yndislega og stórkostlega tónlistafólki fyrir. Það nú ekki slór að hafa svona lið í húsinu. Haha. Takk ykkur innilega fyrir þetta. Þetta var flott, meir en flott. Þetta var Við erum náttúrulega með tómt hús hjá okkur á öðru leyti, heldur en hópin okkar sem nú að stíga af sviðinu og tækni fólki okkar sem inni. Og mér langar þess vegna að tala að sjálfsögðu til þeirra sem hér eru, þessa örfáu, en líka til þín sem heima Og það á svona tímum eins og þessum, COVID-tímum, nú erum við vongóð, að sjálfsögðu erum við von betri núna, von á væntanlega bóluefni, þó að sumir óttist það er svona handleikur, förum ekki þangað núna, að þá vonin aðeins að rísa hjá fólki. En það breytir hins vegar engum það að sumir hafa nú þegar farið mjög illa út úr COVID, jafnvel mist ástvin, veikst, og eftirköstin eru mikil. Það verið að reyna að ná því upp til heilbrigðis af ný. Sumir hafa mist vinnuna sína, tekjutap og svo framvegis og það allt þetta. Og þetta ofan á allt það sem venjulega í gangi í líf okkar og í heiminum. Þannig að þetta kallar á svona alveg auka þrótt hjá okkur, auka kraft hjá okkur, auka úthald, auka trú. Og mér langar aðeins að tala það í dag, þetta með trúna, það að segja á hvern við sem trúum leggjum okkar traust. Jesús sagði eitt sinn, hann sagði náttúrulega margt, en einu sinni sagði hann, sjá ég með ykkur alla daga, allt til enda veraldar. Það þýðir það að hann fer aldrei. Það eru sumir sem óttast að Jesús Kristur yfirgefi. En hann yfirgefur ekki. Hann sagði, ég með ykkur alla daga, allt til enda veraldar. Ég alltaf til staðar. Og það, við sem trúum á Krist, það á hann sem við leggjum okkar traust. Og mörg ykkar sem eru að hlusta, gerir það sama. Þegar ég þessu trú og þeir leggja traust ykkur á Jesú, svo eru aðrir sem hugsanlega að hlusta sem að gjarnan vilja geta treyst Jesú, en veit ekki hvort það sé hægt og jafnvel ekki viss hvernig þetta allt saman virkar. Svo eru aðrir sem náttúrulega bara að hlusta á kannski á forvandi. Ég vona að þið séu sem flest og þið trúi bara alls ekki á þennan Jesú sem við erum að leggja okkar traust á. Það gott, hlustun til enda. Mér langar að eyða smá stund, taka smá tíma og aðeins að reyna að sýna okkur með svona hlutum og staðreyndum úr heiminum hver þessi Kristur sem við trúum á, hverjum við treystum. Og ef þú átt erfitt með að treysta á hann, þú sem trúaður samt sem áður, en þú átt erfitt með að hvíla í því hvort að hann geti, vilji og muni hjálpa þér og svo framvegis. Því það margir sem berjast við það, að þá langar mig að byrja sérstaklega vel að hlusta. Ég ætla að byrja að grípa niður í Hebreabréfið, 1. kafla. Bara örstuð þar, hlustum. Guð talaði fyrrum, þar sé áður fyrr, oft sinnis og með mörgum móti til feðranna fyrir munn spámannana. Þarna verið að segja að Guð hefur í gegnum tíðina oft talað. Hann hefur sagt hluti í gegnum spámennina sína og á ýmsar hátt. En núna, á þessum tíma, í lok þessara daga, hefur hann til okkar allra talað í syni sínum, Jesú Kristi, sem hann hefur gert að erfingja allra hluta. Með öðrum orðum, það eitthvað í Jesú sem Guð að segja okkur mannkyninu. Það eitthvað með honum í orðum hans, í athöfnum hans, í verkum hans, sem að Guð að segja, hlustið á, þetta sonur minn, hér eitthvað sem þið þurfið, sem ég vil að þið eignið sem þið vilja hafið, það lífið sjálft. Svo segir, fyrir hann, þar sé fyrir Jesú Krist, hefur hann líka heimana gjört. Þar sé hann hefur skapað heiminn og allt sem í honum hann hefur gjört það fyrir hann. Hann, Jesús Kristur, ljómi dýrðar hans. Þar að segja hann sýnir okkur hver faðurinn
við notum þetta, við segjum þetta oft, þessi nú bara alveg eins og pappans, eða þessi alveg eins og mammans, og mammenar og svo framvegis, og svo tölum við það hvað ykkur líkist einhverjum foreldurum. Jesús líkist Guðföðurnum, þeir eru alveg eins, hann ljómynd dýrðar hans og ímynd veru hans, og nú koma síðustu 5 orðin sem langar að leggja áherslu á og tala og hann ber allt með orði máttar síns. Hver? Kristur, hann heldur öllu saman með orði máttar síns. Það að segja, Guð sjálfur með, þegar hann talar, munið eftir í Jóhannesar Guðspjallinu segir að orðið var hjá Guð og orðið var Guð. Þetta orð, þetta talaða orð sem sköpunarmáttur Guðs, að Kristur heldur öllu saman, öllum heiminum, og ég ætla að sýna ykkur svolítið úr þessu, fyrir orð máttar síns. Hugsið ykkur. Hann heldur þínu lífi fyrir orð máttar síns. Þú þarft ekki að hafa áhyggjur, jafnvel þú sért að ganga gegnum dimman dal og þú búin að berjast í langan tíma. Hann hefur ekki farið, hann hefur ekki yfirgefið, hann ennþá þar og hann heldur öllu saman. Hann gætir, hann passar. Þú kannski spyrji, af hverju ekki allt í lagi allstaðar? Hann hefur ekki yfirgefið og þó sért að fara í gegnum dauðans dimma dal, að þá myndu koma út hinum með því að hann með. Og hann gætir, hann heldur öllu saman. Þetta ótrúleg fullyrðing í Biblíunni að Jesú Kristur haldi öllum heiminum saman. Og nú ætla ég að segja ykkur nokkra staðreyndir úr heiminum sem við ætlum að spegla þetta í. Við Stanford háskóla í Bandaríkjunum til rannsóknarmiðstöð sem heitir SLAC, S-L-A-C, stendur fyrir Stanford Linear Accelerator Center. Það er öreindarhraðall. Öreindarhraðall, þessi til dæmis, hann rúmur 3 kílómetrar á lengd. 3 kílómetrar á langur öreindarhraðall og þið vitið út á hvað hann gengur, eða ekki, þá ætla ég að segja ykkur það. Hann gengur út á það að sprengja atómið, að skoða hvað innan atómsins, sem að við lengi vel töldum smæstu einingunni í öllu efnislega heiminum, en innan atómsins eru síðan nifteindir og róteindir og þeir vilja sprengja þetta allt saman upp í þessum rafeindarhraðli, þannig til víðar í heiminum, til þess að skoða og rannsaka hinn efnislega heim. Þetta athyglisvert. Ef þeir geta það og skoða þetta, sem þeir eru að gera, þá kemur ýmislegt til ljós. Vísindamenn, hlustið nú hér, þetta stórkostlegt, vísindamenn sem vinna við þennan öreindarhraðal í Stanford, þeir eru búin að uppgötva flækjustig sem þá dreymdi ekki einu sinni áður en þeir byrjuðu. Þeir eru nefnilega búin að finna núna agnir og þeir get ekki nógu hratt fundið upp og láta sér detta í hug ný orð til að lýsa eða nefna þessi agnir einhverjum nöfnum. Þeir eru með róteind og nifteind og svo kom bara fleiri agnir og það endalaust af litlum ögnum sem að þeir eiga bara ekki nöfn yfir. Eitt þó, og hlustiði, þetta lykillinn, eitt það þó sem þeir reka sig stöðulega á í þessum rannsóknum. Og það að það einhver undarlegu kraftur sem heldur öllu þessum litlu ögnum saman og atómunum saman. Þeir vita ekki hvað þeir að kalla þennan kraft. Þeir get ekki sett fingurinn á hann. Þeir vita ekki hvernig þeir að finna hann og þeir geta alls ekki skilgreint hann. Og hvað haldið þeir kalla hann? Þeir kalla hann kosmískt lím. Þeir segja að í heiminum öllum kosmískt lím sem heldur öllu efni saman. Veit ekki hvað það í smæstu einingunni. Veit ekki hvað það en þeir kalla það kosmískt lím. Speglum þetta núna í því sem ég var að lesa áðan. Í Biblíunni þetta lím kallað Jesús. Biblían sagðir, Kristur heldur öllu saman með orði máttar síns. Hann segir verið og það Hann sagði verði ljós og það varð. Hann skapar, hann heldur, hann varðveitir sköpun sína með orði máttar síns. Þetta segir Biblían okkur. Ég skil alveg að það séu vísindamenn sem ekki eru alveg tilbúin að skrifa undir að þetta sé Jesús.
ég skil það, við komum aðeins að vísindamönnum og trúnni á eftir, en hvað sem öðru líður, þetta er það sem að við trúum, sem að á Krist trúum, að sé mátturinn í himingeimnum, í veröldinni, sem heldur öllu. Það er sá sem skapaði, sem síðan heldur. Og veistu hvað, það er á þennan sem heldur öllu saman, sem þú leggur traustið. Hann getur, hann kann, hann vill, honum er ekkert megn, ekki neitt. Hann heiti Jesús. Hann heldur alheiminum saman með krafti orðsins. Þetta á ekki aðeins við efnisheiminn, þó að það sé verið að tala það í þessum örenda hraðli. Þetta er að segja líkam okkar og efnislega heim sem við sjáum og snertum. Þetta gildir líka aðra krafta alheimsins. Andlega krafta, sálræna krafta, félagslega krafta meira að segja. Þar er hann. Þar er hann. Það er gott að treysta á hann. Hlustum á þetta. Þegar ég horfa á himinin, þetta er Sálmur 8, þegar ég horfa á himinin, verk handa þinna tunglið og stjörnurnar. Við sungum það áðan, allur alheimurinn, tunglið og stjörnurnar beygja kné sín og tilbiðja hann og lofsyngja honum. Allur heimurinn er undir honum og þegar ég horfa á hann, verk handa þinna tunglið og stjörnurnar sem þú hefur skapað, hvað er þá maðurinn þess að þú minnist hans? Þetta er svo stórt, þetta er svo mikið, þetta er svo undursamlega víðáttum mikið, að hugur okkar takmarkaði hugur næri ekki utan það. Hvað er þá maðurinn að þú minnist hans? Hvar erum við? Við erum peð í þessu litla, í þessu stóra heimi, pínu lítil. Hvað er mannsins barn að þú vitir hans? Þú skapaðir heiminn, þú sagðir verði og það varð, þú heldur þessu öllu saman í mætti þínum, en samt getur þú komin og sagt, Halldór, Sigga, Gunna, Jón, Pétur, ég þekki þig með nafni. Ég þekki þig með nafni, þrátt fyrir mikilfengling minn. Þú lést manninn verða litlu minni en Guð, með sæmd og heiðri krýndir þú hann. Þessi Guð sem á allt gerði og öllu heldur saman með valdi sínu mætti, hann krýndir þig sem sköpunina litlu lagri en hann sjálfur er. Hugsið ykkur. Þetta er stórkostlegt. Sumir vilja meina það að vísindin afsanni tilvist Guðs og það sé ekki hægt að trúa á vísindin og síðan á Guð. Og sumir vilja meina það, sumir segja jafnvel að það er engin alvöru vísindamaður sem trúir á Guð. Það er ekki rétt. Ef þú trúir því þá er þetta bara að leiðrétta hér og nú. Það er fjöldi alvöru vísindamenn allan heim sem trú á Guð. Já, þú trú bara Guð að skapa, þú trú ekki á mikla kveld. Jú, ég trú alveg á mikla kveld. Ég trú bara á hann aðeins öðru sér heldur en kannski vísindin leggin upp, en þær eru ennþá að leita því þið viti ekki hvað gerðist og hvernig þetta var og svo er þetta með tilgátur. En ég trúi því að Guð hefur sagt, verði ljós og kvellurum var til. Hans rödd er ekkert eitthvað hvísl, verði ljós. Hann talaði og það þrumaði og heimurinn byrjaði að þenjast út og hann er ennþá í útþenslu, hann er enn að skapa, takk til því. Vísindamenn segja að heimurinn er enn að þenjast út. Já, ég trúi því líka, hann er enn að þenjast út. Af því að Guð er enn að skapa. Þegar ég var 8 ára gamall, þá lá ég í snjónum heim á Selfossi, bjó á Selfossi þá. Lá út í garði, það var rétt fyrir kvöldmat, það var miðan vetur, það var komið myrkur og ég var að búa til svona englamyndir í snjóin. Það var algjörlega stillibjart og heiðskýr himinn og það voru enn færri ljós á Selfossi heldur en Reykjavík og á þessum tíma þegar ég var 8 ára, þá voru enn færri heldur en í dag. Það var myrkur og ég sá stjörnurnar og ég sá himingeiminn og ég lá þarna og það sem ég var að búa til englamyndina í snjóin, þá tók ég eftir ég hægði á og svo lá ég alveg grafkyrr og ég horfði upp í himingeiminn og hugurum fór af stað og ég fór fram hjá þessari stjörnu og fram hjá þessari stjörnu og lengra og lengra og lengra
og hugurinn var að leita eftir í hvað geti farið langt og sé þetta fyrir mér að hvar endar þetta einhvers staðar. Og það kom að því að ég náði ekki, þessi litli Polli, 8 ára, ég náði ekki að hugsa lengra. Ég náði ekki að hugsa, ég bara, þetta of stórt. Ég náði ekki utan það. Ég svo endanlegur í minni hugsun að ég náði ekkert út fyrir þetta sem var svona virtist óendanlegt og það. Til þess að við áttum okkur á þessum óendanlanga, þá langum að gera nokkuð sem ég hef gert sjálfur við mitt líf, reglulega núna í gegnum árið. Mér langar að gera núna með ykkur, því að það langt sem ég hef gert það. Ég var að tala við Jóa, vin minn og bróður hér í kirkjunni núna í gær fyrradag og það var eitthvað sem hann sagði sem kveikti á þessu hjá mér og mér langar að rifja það upp með okkur. Og byggur hlusta vel, nú þarf ég að glugga þessi ný vegna þess að þetta eru svona tölur sem að ég þarf að fara rétt með. Við erum að tala það hversu stór og mikill Guð sem skapaði heiminn og heldur honum saman. Hlustið á þetta. Ljós, og þetta vitum við flest, ljós ferðast á 300.000 kílómetra hraða á sekundu. Á einni sekundu. 300.000 kílómetra ljósi búið að fara. Vitið hvað það langt á einni klukkustund? Það 1.080.000.000 kílómetra á klukkustund. Þetta bara hraði ljósins. Hann að ferða svona. Getið ímyndið ykkur þegar Guð segir, verði ljós! Og ljósið kviknaði á 300.000 kílómetra hraða. Það var hvellur. Við erum að tala það þegar þotur fara á hljóðhraða, þá heyrist hvellur. Þær fóru á hljóðhraða einhvers staðar yfir París einhvern tímann fyrir ekki svo löngu síðan. Það var kvartað við erum á Akureyri, þar voru ekki einu sinni að fara í hljóðhraðan þar. Það var bara skella sér upp úr. Það alveg feiknalegu hvellur. Við köllum það mikla hvell. Og heimingin þenst út og ljósið þenst út, fleygist út í heiminin. Hið óendanlega á 300.000 kílómetra hraða á sekundu. Eftir klukkustund það búið að fara 1.080.000.000 kílómetra. Náum við utan þetta. Það alveg á mörkunum. Tunglið okkar 382.400 kílómetri í burtu. 382.400, það tunglið sem við sjáum hérna þegar það skín sem skærast hjá okkur. Ef við setjumst nú upp í flugvél, segjum bara við setjumst nú upp bara max-tótturnar konar í gang aftur og við mögum fara upp í þær og það allt komið í lag með þær og við ætlum að fljúga til tungsins. Þá segir bara taktu með þið nesti, maturinn í vélunum mun ekki endast, það tekur 19 daga að fljúga til tungsins á 800 km hraða eins og þess að þú geta flogið. Ljósið fer milli jarðar og tungls á 1,3 sekundu. Sjáu þig, það alveg feiknarhraði á þessu ljósi. Sólin okkar, hún aðeins lengri í burtu heldur en tunglið. Tunglið var 382.400 kílómetra. Sólin 148.800.000 kílómetri í burtu. Það sólin okkar. Í okkar sólkerfi. Nú þarftu að taka ennþá meira nesti. Þú fer upp í max-þóttuna hérna upp á velli og flýgur á stað. Það mun taka 21 ár að ná til sólarinnar. Ljósið fer milli sólar og jarðar á 8 mínútum og 20 sekundum. 8 mínútum og 20 sekundum. Nú fyrst byrja ballið. Því þetta okkar sólkerfi. Hvaða stjarna það sem næst okkur eftir sólina? Stjarnan sem við sjáum á heimnum og hún það sem næst okkur. Hún ekki lengst í burtu, hún bara nálægt okkur. Bara mjög nálægt. Eða þannig. Næsta stjarna við sólina 4,3 ljósár í burtu. Það að segja, það tekur ljósið 4,3 ár að fara frá þeirri stjörnu til okkar. Þannig að þegar þú sérð hana, þá getur þú sagt, já, þessi stjarna fór af stað fyrir 4,3 árum síðan. Þetta ljós sem ég að sjá núna, það gerist ekki svona,
Það er 4,3 ár síðan það lagði af stað til mín. Já, rosalega lengi á leiðinni. Nei, ekki ef þú hugsar það að það fer á 1.000.000.080 kílómetra hraða á klukkustund. Og það tók samt 4,5 ár. Þetta er bara, hvar er þetta? Þetta er svo óendanlega stórt og langt í burtu. Ég reyndi að reikna út hvað það væri fyrst að fór 1.080.000.000 kílómetra á klukkustund ljósið, hvað það fær út, hvað hraðinn væri á þessu. Sinnum 24 sem er sólarhringurinn, sinnum 365 sem er árið, sinnum 4,3 ár. Sjáu hvað það búið að ferðast langt. Ég var bara svo vísindamaður í Stanford. Ég hafði ekki heiti yfir þetta, eitthvað tölur, ég gæti ekki lesið nullinn. Þetta var bara búið fyrir mér. Nú ætla ég að reyna að setja þetta í samhengi, svo við áttum okkur á hvað við erum að ræða um. Ef að í þessari stærðagráðu sem við erum að ræða um, ef að sólin er eins og fótbolti, ef að sólin í þessum fjarlægum sem við vorum, ef við myndum geta minnka hana niður í stærða við fótbolta, og jörðin er eins og hausinn af þessum títuprjón sem ég er með. Já, hvað, sér það ekki? Ég er með títuprjón og hérna er haus, nú klappa ég ofan á hausinn á títuprjónum. Það eru stærðar hlutföllin. Sólin er eins og fótbolti og jörðin eins og títuprjónshaus. Hvað er þá langt á milli fótboltans og títuprjónshausins? Það er ekki nema 26 metrar. Það er bara ekki svo hrikalega langt. Já, í ljósi stærðarinnar þá er það slætti. Hvað er þá langt frá títuprjónshausnum að þessari sól sem ég var að tala um á hann sem er 4,3 ljósar? 30 metrar, 40 metrar, 50 með 100 metrar? Akureyri? Nei. 6.400 kílómetrar í burtu er sá fótbolti. 6.400 kílómetrar, það er fjarlægðin sem við erum að tala um. Ég ætla ekki að biðja ykkur að fljúga til þessara næstu stjörnum við sólina. Ég held ekki einu sinna, sko matur myndi náttúrulega alls ekki duga, en ég held að við myndum bara heldur ekki duga. Því það myndi taka þig í flugvél frá Icelandair, Max flugvélin 800 km hraða á klukkustund, það myndi taka þig 51 milljarða ára að fljúga á þessa sól, þessa stjörnu. Hvað er þetta langt? Hvað er þetta stórt? Hvað er þetta hrikalega mikið? Ljósið fer hins vegar bara á 4,3 árum. Við þurfum milljarða til þess að komast þarna inn. Ef við taka þetta aðeins lengra, ef við taka þetta þangað sem að litli kallinn 8 ára í snjónum týndi himingeimnum, týndi sjálfum sér, hugurinn náði ekki utan um það. Við erum ekki enn búin að minnast á að það eru sko milljarðar vetrarbrauta annarra en okkar þarna úti og, hlustið á, sumar þeirra geta verið 650 milljón ljósár í breidd. Ég verð að viðurkenna, ég næ bara ekkert út úr þetta. Þetta eru bara tölur og ég segi, vá, þetta er rosalegt. En hann heldur öllu saman með orði mátta síns. Öllu. Hann veit nákvæmlega hvað hann gerði og hvað hann sett af stað. Hann heldur í öllu saman. Hann varvitra, gætir þess og það heldur áfram að þennjast já. Og það er alveg sama hvað er langt og hvað er stórt og hvað er mikið og hvað er margt. Hann er með þetta. Og ég ætla bara að segja við þig, ef hann er með þetta, þá er hann líka með þig. Það ná í títuprjónum minni aftur. Setjum þetta í samhengi. Hérna er jörðin. Við ætlum að skoða það betur. Já, hann er Ísland. Sé Ísland núna. Það er Reykjavík. Og hérna í þessari götu í Reykjavík ert þú. Þú gjörsamlega í þessum stóra heimi. Þú sést ekki einu sinni. Þú ert minni en peð. Og hann er búinn að skapa þig
eins og sig í sinni mynd. Það er algjörlega, elsku vinur, ég veit að það er auðvelt fyrir mig að segja þetta, en í ljós þessara hluta að segja, ég veit nú ekki hvort ég get treyst honum því að hann er kannski ekki nógu kröftugur til að hjálpa mér. Hvað þá heldur þú segir, það er engin Guð til? Hér ertu. Að flengjast heiminn á jarðarkringlu sem er svo pínu lítil. Að það tekur 51 milljarð að fljúga til næstu stjörnu utan sólarinnar. Og þú getur fullyrt, það er engin Guð til. Hvernig veistu það? Nei, þú nefnilega veist það ekki. Þú finnst að trúir því ekki. Það sé til, þú trúir þetta sé til orðið öðruvísi og það er eini munurinn, ekki kannski eini munurinn gagnvart þessu er að við byrjum, þeim sem trúum, Guð er og hann skapaði. Það er hönnun, sköpun, hugsun á bakvið þetta allt. Það þarf, ég segi oft, sá sem ekki trúar á Guð er miklu trúari maður heldur en ég. Því það þarf alveg óhemju trú að trúa að þetta hafi orðið til fyrir tilviljun. Það þarf alveg óboðslega mikla trú. Alveg sama hvað vísindi segja þér. Því vísindi segja mér líka alveg að Guð gerði þetta. Í ljósi þessa er bæn AA-manna svo falleg og svo góð. Guð, hjálpaðu mér að sætta mig við það sem ég fæ ekki breytt. Kjart til að breyta því sem ég get breytt og við til að greina hann á milli. Ég get ekkert allt. Hjálpaðu mér að skilja muninn. Hvar ég get tekið til og hvar ekki. Hvar þú verður að koma og hjálpa og grípa inn í. Eftir upprisuna sagði Jesús við lærisveinana, allt vald er mér gefið á himni og jörðu. Allt vald. Það er ekkert, honum er ekkert megn. Því það sem vísindamenn kalla kosmískt lím, segir Biblían, er hans máttur sem heldur efninu saman og öllu í heiminum. Hugsið ykkur, þetta er okkar Guð. Við skulum biðja. Faðir minn, við þökkum fyrir megum aðeins rifja upp staðreyndir lífsins og heimsins, Drottinn minn, himingeimsins og örendana og spegla það í þér, Drottinn minn, hver þú ert sem skapari, sem almáttugur Guð. Og við komum núna fram fyrir þig og við segjum, við erum smá, við erum lítil í stóra samhenginu, en samt erum við augasteinnið þinn. Við erum lítil, við erum smá, við erum ósýnileg í þessum óboðslega flæmi himingeimsins. En samt sem áður komst þú, þekkir nafnið okkar, getur nefnt okkur með nafni, þú kemur og deyr fyrir okkur og leggur lífið þitt í dauðan til þess að við mættum eignast andlegt líf og eilíft líf að lokum. Drottinn minn, við þökkum þér. Þetta er undursamleg náð, þetta er undursamleg miskunn, svo miklu stærra og meira heldur við fáum nokkuð tíma stílið og þakka þér fyrir. Drottinn, ég biði fyrir hverjum sem er að hlusta, að þú grípir inn og þú samfarir með anda þinn. Að það er enginn sem getur tapað á því að leita til þín. Taka skrefin, leita til þín. Enginn mun tapa á því. Að þú ert að hlusta, þið langar til þess að leggja lífið þitt sérstaklega fram fyrir Guð, þá biðið bara að biðja á eftir mér, hljóðið ef þú ekki getur beðið upphátt, en það er betur upphátt ef þú mögulega hefur tök á, bara svo þú heyri þínu rödd segja þessu orð. Himneski Faðir, lifandi Guð, ég kem fram fyrir þig og ég játa að ég skil ekki allt. Ég kann ekki allt.
En ég þarfnast þín. Ég þarfnast þess að þekkja þennan Guð sem allt þetta bjó til. Hvort sem að fer inn á við, hvað stórkostleg sköpun þar eða út á við út í himingeiminn, hversu stórkostleg sköpun það Ég þarf að þekkja þig og ég bið að koma inn í líf mitt. Þakka fyrir að þú fyrirgefur mér syndi mínar, allt sem ég gert rangt. Þú hjálpar mér í veikleikum mínum, reisir mig við. Ég bið fyrir mér og fjölskyldunum minni að við mættum eignast þetta líf og geta lagt okkur og traust á þig og þínar herðar, því þú ert svo sannarlega þess verður að treysta á. Amen. Guð blessi þig, elskunar, og þakka fyrir samverun í dag, þakka fyrir að vera með okkur og við sjáumst aftur eftir viku. Amen.